Los Llanos of Colombia, the second largest savanna in South America. Los Llanos, where the seasonally flooded savanna is a land rich in wildlife, a land rich in traditional culture. Bueno, pues lo que más me gusta estar aquí es como la tranquilidad. Lo que más me gusta de ir a los llanos es el contacto que tiene uno con la naturaleza constantemente, con contacto con la fauna, las aves, los árboles, la naturaleza en sí. Los Llanos, where the seasonally flooded savanna is a land under threat. Pues para mí una amenaza muy grande son las arroceras, las palmeras. También es una amenaza muy grande las quemas. Se han venido presentando estos años. Se nos ha quemado las sabanas, los pastos, las babas, las galápagas. Todo lo que está en la sabana se está ardiendo por motivo de los incendios forestales de sabana. Generation upon generation have tended this land, allowing their cattle to roam free and wild. And this extensive manner of cattle rearing has maintained the native grasslands, home to many unique birds. The rare Orinoco goose nests in the Morichi palm trees that are scattered across the grasslands. Nosotros al ver un moriche, el moriche a nosotros nos representa agua, nos representa vida, nos representa belleza, nos representa economía, nos representa vida, porque del moriche se alimenta el cerdo, se alimenta el venado, se alimenta cualquier cantidad de fauna. Es la planta que más emblemática en los llanos y es muy importante para estos ecosistemas. Moriche en nuestro sector, en este ecosistema como tal, es el que nos da, nos genera, nos retiene el agua, hace que se vaya un poco más lento. Entonces el ver un moriche vivo crecer, pues es algo muy emocionante, cosa contraria al verlo morir. Lastimosamente, esta palma es cada vez más rara en las sabanas y son muchas las causas de esto. Prácticamente es arrasada por varios animales cuando trata de crecer en la sabana. Los frutos y las plantas son consumidas por chigüiros, por vacas y por otros animales. Es por eso que debemos buscar la manera de protegerlas durante su crecimiento. Y una opción es el programa de restauración de moriche, que en la Asociación Calidris venimos promoviendo. One bird that breeds in the shadows of the forest edge is the crestless curassow. Some birds are visitors, like the buff-breasted sandpiper. This bird breeds in the Arctic and spends the winter in South America. Flying between the two is a miracle of endurance. But like the Llanos, this bird is also under threat. Climate change is reducing its breeding habitat in the Arctic. Native grasslands throughout its range are diminishing. Carlos and Janira, two biologists working for Asociación Calidris, the bird life partner in Colombia, have discovered that the native savannas of the Llanos are critically important for the buff-breasted sandpiper. The birds feed on protein-rich insects needed to build up fat reserves, enabling the birds to migrate their huge distances. The rich insect life abounds in these cattle pastures. Carlos and Janira have found that the birds prefer short grass savanna in shallow depressions with water close by.
these native grasslands only exist because of the traditional ranching culture. Lo primero es montar a caballo, ¿sí? Para toda actividad, ¿sí? Parte criolla en la que se crió el llanero. Somos los hijos de la sabana. Mi llano es bonito cuando comienza el invierno, porque su suelo se viste de verdecito. En la mañana se oye cantar un carrao, será contento porque está el suelo blandito. Este es el pasto carretero. Es un pasto nativo. Es muy importante para el ganso del Orinoco porque hace parte de su dieta. Otros animales también dependen de este pasto nativo, pero en especial es muy importante porque los hábitats que utiliza el playero canelo tienen este pasto. Es importante porque el pasto nativo es resistente a la sequía y al invierno y el ganado se sostiene mejor en su hábitat. Entonces, esos ganados son más livianos, son un poco más pequeños. Y pues es el ambiente de ellos acá, es donde ellos han vivido toda la vida. Entonces, pues no, nosotros creo que no hemos nunca afectado el medio ambiente. Ustedes han visto cómo es esta sabana, que tiene montes, tiene todo. Tiene aves, tiene fauna. No, pues la combinación se da en eso, en poder saber que tenemos que manejar la ganadería conservando lo que hay. El hecho de tener la ganadería en forma extensiva ha hecho que la naturaleza se mantenga, esos ecosistemas donde están las aves, donde están los mamíferos, la naturaleza, las especies nativas de árboles, plantas, se mantengan. El pasto, como bien su nombre lo indica, es nativo de esta región. No necesito transformar los suelos para mejorar pastos. Me requiere de mayor capacidad de animales, me requiere de menos cuidado de praderas, tal cosa. Unlike many places in the world where people live their lives separate from nature, the Llanos is a special place where the llaneros work in harmony with their environment. The natural savannas of the Llanos are just as important to the wildlife of Colombia as the Serengeti is to the wildlife of Africa. Combinar el cuidado de la naturaleza y la ganadería para mí es una pasión. Es un arte que está metido en mis genes. So it's thanks to the traditional llanero culture that this unique land is a stronghold for wildlife. Corazón, por ser porfiado te fuiste a la ligera, pensando en ese querer, pasa las noches enteras. Si un día le das libertad, salgamos a la carrera, pero si sigue insistiendo que ella sea su compañera, si la quieres corazón, llévala sabana afuera.